Çiftçilär Väçeslav Uzun hem Maksim Dyanov 2020-ci yılda kararladılar açmaa kendi kurumunu da gelip bir fikirä, çekettilär büütmää çelik emişini. Nicä tepliţada, ölä dä açık erdä. Alıp Evropadan tepliţaları hem maasuz çelik çeşitini ektilär 2 ektar. Bu yıl plana koydular toplamaa ilk bereketi. Hem ucuztu yapmaa klubnika, yapmaa patlacan için tepliţayı, o başka tepliţa, taa büük, taa paalı. İstedik, neetlendik denemää klubnikadan, ileri dooru görecez. İş diil zor, üç-dört kişi işleer. Kurumun başları annattılar Gagauziyanın başkanına İrina Vlaha, neçin kararladılar maasuz bu işlän zanaatlanmaa, nereyi neetlenerlär satmaa toplanılmış bereketi hem ileri dooru plannar için. 1 ektar tepliţa hem 1 ektar kırda bizdä в открытом грунте. Satmaa neetleneriz burada, erindä, Moldaviyada. Paalar olacek nicä Kişinövda, Panerdä. Uzmannarın laflarına görä, çiçek ayın 10-una topraanın nemnii kurdu 156 milimetra. Bitki 15 yılın içindä bu en büük sayı. Bulunup güzlüklerin mirasında belli edildi, ani onnar ii kışladılar da şindi bulunêrlar, bakarak geçän yıla, pek ii halda. Пшеницу вы видите в прекрасном состоянии. Здесь были внесены удобрения. Сейчас все агрохозяйства Гагаузии... Ekin ii halda bulunêr, burada koyulu beslemäk malları maasuz. Şindi lääzım geçirmää oluşları, ki korumaa yaprakları hastalıklardan. Ячмень, вот, и рапс в хорошем состоянии, они густые. Вот, и нужно провести мероприятия для того, чтобы защитить листовой аппарат от болезней. Geçän yıl, bakmadan ona, ani kuraklıktı, çiftçilär, angıları başladılar zanaatlanmaa suvanın büütmesinnän, aldılar zengin bereket, 80 ton. Onnar kullanêrlar eni tehnologiyaları. 20 ektarda koyulu su damnamak sisteması. Стараемся сделать всё, как должно быть, на малой площади взять. İsteeriz yapmaa, ki olsun nicä lääzım, küçük erdä almaa üüsek bereket. Savaşêrız ekmää taa ii çeşitleri, yok büük erimiz, yakın 20 ektar işleeriz. Pay ettik onu üç paya. Umutlanêrız, ani hepsi olacek bizdä vakıtçasına. Обрабатываем и поделили эту площадь на три участка, чтобы соблюдать севооборот. Yımışak kış hem yaamurlu ilkyaz ii belli etti kendisini meyva başçalarında. Bitki yıllar regionda meyva başçaların sayısı zeedelendi. Kurumun başı nışannadı, ani kullanêr italyan fidancıklarını, angıları vererlär zengin bereket. İi koşullarda 10 ton ektardan alacez. Alçak çeşitlär, insannara kolay toplamaa. Fidan 4 yıllık. Bizdä kıra gelerlär büük yaşta insannar. Gençlär yok. İtaliyadan çiftçilär söleerlär, ani fidan ikinci yılda çekedecek vermää bereket. Bu yıl dikerim, gelän yıla alacam ilk bereketi da görecäm, ne ileri dooru beklemää onnardan. Bakılmaların sonunda Gagauziyanın başkanı İrina Vlah söledi, ani bu yıl verer umut, ani toplanacek zengin bereket. O urguladı, ani hodullanêr onunnan, ki çiftçilik bölümünä taa çok çekiler gençlär, angıları ilerlederlär agrar bölümünü regionda. Kuvetlär dä kendi sırasında onnara yardım ederlär. Hava da gözäl. O da bizä destek verer. Büün gezdik, baktık, ne var. Gurur duyêrım kendimi, ani bizim çocuklar çalışêrlar, bizim insannar çok çalışkan, da biz göreriz, ani bu yıl olêr taa ii, taa gözäl, kırlar dolu, hepsi ii gider. Düşünerim, ani bu yıl biz taa işleyecez. Çiftçilik bölümün ilerlemesinin önemli faktorların birisi bu korumaa hem satmaa bereketi diil sade erli panerdä, ama aşırıya da, söleerlär çiftçilär. Regionun başları umutlandırdılar onnarı, ani hepsi bu soruşları alıp esaba savaşaceklar çözmää. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.